Agnieszka Jasnorzewska, rozmowa z sercem. Gdzie odpoczniesz? Na wiślanym piasku, czy na łące naszej wśród piasku? Mogę tylko odpocząć w przeszłości, rzekło serce wyraźnie i jasno. Mogę tylko odpocząć w przeszłości. Ależ jutro pogodniejsze i słodsze. Nie chcesz wytchnąć w powojennym świecie? Już za późno. Gdybym było młodsze. O przeszłości, jak do ciebie wrócić? O przeszłości, jak do ciebie dotrzeć? Serce, serce, musisz się uprościć. Matko Boska kochana, czego ten chłop ode mnie chce? Proszę pana, ja nie stoję w tej kolejce dla przyjemności. Ja tu stoję, bo matka zapomniała o bułce tartej, a mięso już leży w marynacie. Do przyjścia gości zostało nam niecałe półtorej godziny. A te pomidory, które mi ciążą w koszyku, to je jeszcze muszę umyć i pokroić. Więc weź się pan uspokój, gap się pan w swój własny koszyk i nie zagaduj mi już więcej. A najwyraźniej masz pan na co się gapić, boś nabrał tych produktów, jak przed świętami. Pewnie żona cię wysłała do tego supermarketu z listą na 5 kartek, a ty, że wyglądasz mi na pantofla, zgodziłeś się bez dyskusji. I teraz snujesz się po tych hali i zagadujesz bez sensu ładne i młode. Pewnie niewiele starsze od twojej własnej córki. Matko Boska kochana, po co tacy panowie chodzą po supermarketach? Jaki jest cel istnienia na świecie takich właśnie ludzi? Dlaczego on nie może w tym czasie pisać reform służby zdrowia, albo przynajmniej siedzieć zamknięty w jakimś ciemnym pomieszczeniu i przepisywać ręcznie grube księgi ozdobną czcionką? Byłby jakiś pożytek z takiej jednostki. A ty co? Miłość przez wieki się nie zmienia. Kamień jak był, tak jest z kamienia. Rzeka jak była, tak jest rzeczna. I wieczna miłość jest odwieczna. I myślisz o mnie wciąż tak samo jak książę, z którym nieraz puściłam zwinnie się na drzewach, na dworno będąc jego damą. Miłość przez wieki się nie zmienia. Czas na mym życiu zdarł kopyta. Jak mnie żegnałeś, tak mnie żegnasz. Jak mnie witałeś, tak mnie witasz. Z przekory czasu znów jesteśmy jego wskazówek podopieczni. Tik-tak, współcześni, średniowieczni. Tik-tak, weseli, smutni, sprzeczni. Tik-tak, powoli światła gasną. Tik-tak, w miłości wiecznej zasnął książę współczesny, przeszły i współcześnie przeszły. Jakby nic odchodzi chyłkiem, w noc wyrusza, jak gdyby w ręku trzymał jeszcze swą rolę. Godną Poloniusza. Pochwycić albatrosa, co śladem okrętu polatuje, bezwiednie towarzysząc w drodze, która wiedzie przez fale gorzkiego odmętu. Ptaki daleko lotne, albatrosy białe, osaczone, niezdarne, zhańbione głęboko, opuszczają bezradnie swe skrzydła wspaniałe, i jak wiosła zbyt ciężkie po pokładzie wloką.
O, jakiż jesteś marny. Jakiż pytny z bliska. Ty niegdyś piękny w locie. Wysoko, daleko. Ktoś ci fajką w dziób stuka. Ktoś dla pośmiewiska przedrzeźnia twe podrygi, skrzydlaty kaleko. Poeta jest podobny księciu na obłoku, który breta się z burzą, a szydzi z łucznika, lecz spędzony na ziemię i szczuty co kroku. Zaczyna wzlatywać w dół i jeszcze głębiej w dół, w kierunku chmur odbitych, a może i dalej. Potem kałuża wyschnie, zamknie się nade mną, a ja na zawsze zatrzaśnięta, gdzie z niedoniesionym na powierzchnię krzykiem. Dopiero później przyszło zrozumienie. Nie wszystkie złe przygody mieszczą się w regułach świata. I nawet gdyby chciały, nie mogą się zdarzyć. Żeby znowu wyjeżdżała do mnie z twarzą? Zwykła flądra, ordynarna brama putra? Nie przeproszę. Zresztą nawet nie powinna. Niech nie myśli, że honoru we mnie brak. A poza tym przecież sama sobie winna. Zaraz państwu wytłumaczę. Było tak. Ona pierwsza się czepiała. Ta szantrapa, ta walpurgia, ta grymała. To Sodoma, to Gomora. To mnie z twarzą? Bezwstydnica, werny chora. Powiedziała, że mam zeza. Ta fistuła, ta Ofelia, ta Bereza. Niech się zajrzy raz do lustra. Ta egzema, melomania, Zaratustra. Niech zobaczy raz po krakie. Nosek taki, usta takie. Główka łysa z jednym chłakiem. A te ślipki, och, Boże mój, mnie wymyślać od potwora. A to mątwa, analiza, terpsychora. A to fluksja, a to zmora. Katapulta, z przeproszeniem, twój. A poza tym, przecież sama sobie winna. Powiem wszystko, wszystkie brudy powynoszę. Nie ulęknę się żadnego trybunału. Niech mnie skażą, niech powieszą. Bardzo proszę, za swój honor będę chętnie umierała. Spaceruję sobie marcowym dachem, kot z kotką, pod depachę, a księżyc nad nimi wisi, jak wielki srebrny szal. Miał, miał, miał być pan wczoraj za kominem. Nie mogłem, miał, miał, miałem anginę. O, jakże mi miał, miał przykro, ale już przeszło na szczęście. Miał, miał. Samo przeszło? Nie samo. Poradził mi kuzyn Lolo, żeby gardło, miał, miał, przepłukać, wie pani, solą. I nawet własną szklankę w tym właśnie celu mi dał. Ja też raz miałam anginę, kiedy mieszkałam pod Wałczem. Ochrypłam. Myślałam, że nigdy więcej w życiu już nie zamiałczę. A jak dotknęłam migdałków, to wyłam po prostu au. Tam dalej niech pani nie chodzi. Tam jest miał, miał rynna. Wytworna kotka po rynnach szwendać się nie powinna. Tego zdania był mój wuj, co kocią orkiestrę miał. A więc artystą był wuj. Tak, często bywał smutny. A słuch to miał absolutnie, ale to absolutnie absolutny. Jak słyszał, że żona nadchodzi, to mówił miał, miał i wiał. Kiedyś w Paryżu mieście, po wielkim balu w operze, samotnie wybrał się na słynną Eiffla wieżę. I szedł coraz wyżej i wyżej, chociaż się miał, miał bał. Myślał, że na takiej wieży dach winien być wspaniały. A cóż się okazało? Tam daszek jest śmiesznie mały. Więc jak się już wuj wdrapał, to się śmiał. Wie pan, a śmiał. Tak, zdarza się czasami to, co się z wujem stało. Że mianowicie
coś nas nagle rozczarowuje, że tylko głowę bierz i o ścianę tłucz. Ach, po co zaraz takie pesymistyczne słowa? Niech pani spojrzy, noc jest taka wdachowa. Wdachowa? Ach, jakie śliczne, więc mrucz mi coś, miał, miał, mrucz. Być może powrócimy tam do rozmów, które przerwaliśmy tu, w najważniejszym miejscu. Do spotkań, które zapowiadały się tak ciekawie, że zegarek na połowę do rozstania. Dobudujemy szynę nieskończoność wszystkim na poczętym podróżom, które ugrzęzły w szczerym polu. Zaschnięte strumyki wytrysną na nowo i rozbiegną się we wszystkie strony. Z wątków, porzuconych w pośpiesznym marszu, wysnujemy zaniechane losy i wszystko, co przeżyliśmy, będzie tam rozrastało się do niebotycznych rozmiarów, pęczniało, rozpełniało, na naszych oczach splatało i rozpatało, niczym w tropikalnych, niestrzeżonych ogrodach. I wszystko, czego nie zdążyliśmy ziścić, jakież niewiarygodne historie mieści się w spojrzeniach krzyżowanych z przypadkowymi ludźmi, jak szybko przecinaliśmy je, nim zdążyły się wydarzyć. Albowiem żyliśmy pośpiesznie, rozsiewaliśmy tylko ziarna na wiatr, nie oglądając się za siebie. I wielkie będzie nasze zdziwienie, gdy chcąc przeżyć wszystko od początku, będziemy się musieli przedzielać przez niezgubioną puszczę wieczności. Telimeno, Tadeusz rzekł, dal Bóg, nie twarde mam serce, ani ciebie unika przez wzgardę. Ale uważ no sam, wszak nas widzą, śledzą, czyż można tak otwarcie? Cóż ludzie powiedzą? Wszak to nieprzyzwoicie, to dal Bóg jest grzechem. Grzechem! Odpowiedziałam z gorzkim uśmiechem. Niewiniątko, baranek. Ja, będąc kobietą, jeśli z miłości nie dbam, choćbym ją odkryto, choćbym nie osłabiono. A ty mężczyzna? Cóż szkodzi z was któremu, chociaż się i przyzna, że ma romans z 10 razem kochankami? Mów prawdę, chcesz mnie rzucić, zalała się łzami. Telimeno, cóż by świat mówił o człowieku, rzekł Tadeusz. Minęli się jak obcy, bez gestu i słowa. Ona w drodze do sklepu, on do samochodu. Może w popłochu albo roztargnieniu, albo niepamiętaniu, że przez krótki czas kochali się na zawsze. Nie ma zresztą gwarancji, że to byli oni. Może z daleka tak, a z bliska wcale. Zobaczyłam ich z okna, a kto patrzy z góry, ten najłatwiej się myli. Ona zniknęła za szklanymi drzwiami, on wsiadł za kierownicą i szybko odjechał. Czyli nic się nie stało, nawet jeśli stało. A ja tylko przez moment pewna, co widziałam. Próbuję teraz w przygodnym wierszyku wmawiać wam, czytelnikom, że to było smutne. Pewien osioł, co myślał o sobie Bóg wie co. I Bóg wie co sobie wyobrażał, innego razu, idąc ulicą, spotkał rzeźbiarza. I tak do niego. O, chyba sam Jowisz tu pana niesie. Świetnie, żem pana przydybał. Zrobi pan moje popiersie. Żeby, pan wie, z mojej gęby blask taki był i dowcip. No, krótko mówiąc, żem przeszedł do potomności. Najlepiej, wie pan, w marmurze. Nie, nie w marmurze, w granicie. Bo granit trwa jeszcze dłużej. W granicie to znakomicie. A może spisz? Co pan mnie ma, żeby tak panie ze spiżu? Widziałam przed laty trzema coś takiego w tym Paryżu. Przedmieście pchnie się powoli. Cisza, igraszki słońca. A tors, panie, stoi, stoi. A pod nim kolumna jońska. Dalej maliny i woda. O! Fotografię mam tu, a może po prostu ze złota, a oczy z wielkich brylantów. Mistrzu, niech pan się postara, nie będę zwlekał z zapłatą. Może w chmura z gitarą? Mistrzu, ach, co pan na to? Rzeźbiarz tak odparł.
Pomału. Wszystkie projekty są dobre, tylko że brak materiału to dyrektorze problem. Bo jeśli chodzi o pana, to takiego szukaj ze świecą. Rzecz musi być wychuchana, nie tak, żeby byle co. Ja mam dla pana materiał, co nie domagał w żadnym sklepie. Przepraszam, jaki materiał? Przyjdzie zima, śnieg spadnie, to pana ulepię. Gratuluję. Gratuluję.